Selamat datang di channel Herbal Melayu Daily. Pada episode kali ini, kami akan memberikan informasi tentang 5 pilihan obat batuk alami yang mudah ditemui di rumah. Sebelum lanjut ke pembahasan, jangan lupa klik tombol like dan subscribe, serta aktifkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan informasi seputar kesehatan yang lain dari kami. Batuk adalah sebuah mekanisme pertahanan tubuh untuk menjaga tenggorokan Anda dari lendir dan iritan lain. Selain disebabkan oleh iritan, batuk juga dapat disebabkan oleh infeksi bakteri atau virus. Batuk yang disebabkan oleh infeksi biasanya disertai dengan gejala lain seperti hidung tersumbat, demam, rasa tidak nyaman di perut, atau hidung yang berair. Jika Anda tidak ingin mengonsumsi obat yang dijual di apotek, berikut adalah beberapa pilihan obat batuk alami yang bisa Anda coba. 1. Madu. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa madu dapat meredakan batuk secara lebih efektif dibandingkan obat yang mengandung zat dextrometorphan, atau sebuah zat yang dapat menekan batuk. Anda dapat meracik obat Anda sendiri dengan mencampurkan 2 sendok teh madu, campur dengan teh atau air hangat dan lemon. Anda juga dapat memakan langsung 1 sendok madu atau menjadikannya sebagai selai pada roti tawar. 2. Nanas. Sebuah penelitian menemukan bahwa nanas mengandung bromelain, sebuah enzim yang hanya ditemukan pada tunas dan buah nanas. Enzim ini dapat membantu menekan batuk dan mengencerkan lendir pada tenggorokan. Untuk mendapat keuntungan yang optimal, Anda dapat mengonsumsi sepotong nanas atau meminum jus nanas sebanyak 100 ml sebanyak 3 kali sehari. 3. Peppermint. Daun peppermint telah diketahui memiliki efek yang baik untuk kesehatan. Kandungan mentol dalam peppermint melegakan tenggorokan dan membantu mengencerkan lendir. Anda dapat memperoleh keuntungan dari daun ini dengan meminum teh peppermint atau dengan menghirup uap peppermint. Untuk menikmati uap peppermint, Anda cukup menambahkan 3 hingga 4 tetes minyak peppermint ke dalam setiap 150 ml air panas. 4. Air garam. Berkumur dengan air garam dapat meredakan tenggorokan gatal yang menjadi penyebab batuk. Campurkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam dengan 250 ml air hangat. Anak di bawah usia 6 tahun tidak dianjurkan untuk memakai metode ini karena kemungkinan belum dapat berkumur dengan baik. 5. Banyak minum air putih. Yang terakhir adalah cara yang paling gampang. Sembari Anda mengonsumsi obat alami yang tadi sudah dijelaskan, Anda sebaiknya juga jangan melupakan asupan minum air yang cukup. Mulailah dengan cara mudah dengan minum 2 gelas air tiap 2 jam sekali. Minum air dapat berfungsi meredakan gatal di tenggorokan yang menyebabkan Anda batuk-batuk. Itulah tadi informasi mengenai 5 pilihan obat batuk alami yang mudah ditemui di rumah. Jika Anda suka video ini silahkan klik tombol like dan share. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dan juga untuk terus mendukung channel kesehatan ini agar bermanfaat bagi semua orang.